Bonswar zot tou, i en plezir pour prezant ou nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 18 Zanvye. Annou konmans avek bann pwen prensipal. Tanto dan bilten, ansyen Prezidan Danny Faure i partaz son lekspertiz avek set parti politik ki'n anrezistre dan pei, lekspertiz lo relasyon ki zot devret annan avek bann group obzervater eleksyon. Lopital Myrte i organiz en rankont kot in donn plis detay lo nouvo prosedir sirizikal pour zenou, genicular artery embolization, ki ekspekte entrodwir isi Sesel. Touzour dan bilten, bann veteran lager i relans lasosyasyon Ex-Servicemen apre plizyer lannen ki sa lasosyasyon pa'n aktiv. Bilten an detay aprezan. Ansyen Prezidan Danny Faure in partaz son leksperyans konman en obzervater lo ki relasyon ki devret egziste ant bann parti politik ek bann obzervater eleksyon. Reprezantan sorti kot tou le set parti politik ki'n anrezistre dan pei ti partisip dan sa rankont en demi zournen, en rankont ki ti fer ozordi kot Bibliotek Nasyonal. E sa i form parti en seri rankont ki Fondasyon Danny Faure pe fer avek tou bann partener ki enplike dan eleksyon nasyonal. Bann reprezantan sorti dan tou le set parti politik ki'n anrezistre dan pei ti asiste en forum organize par ansyen Prezidan Danny Faure avek bi eksplik bann parti politik ki langazman zot devret annan avek bann group obzervater eleksyon avan, pandan e apre en eleksyon. Sa set parti i Seychelles United Movement, Linyon Demokratik Seselwa, Seychelles National Alliance, United Seychelles, Laliberte, Linyon Demokratik Seselwa ek Mouvman Lavwa Sesel. Ansyen Prezidan Danny Faure ti partaz son lekspertiz konman chairman misyon ki group obzervater Commonwealth in fer pandan eleksyon Sri Lanka, Maldiv, Antigua ek Barbados ek Lesotho. Mon share avek zot serten bann themes ki zot bezwen prepar zot lo la, pour ki ler bann obzervater enternasyonal i rankontre zot, zot kapab fer en dyalog ki vreman friktie, e tousala pour amelyor nou sistenm an zeneral isi. Dan sa sesyon, ansyen Prezidan Faure ti dir ki parmi bann konsern ki group obzervater i fer avek bann parti politik, se rod zot relasyon avek medya, lafors sekirite ek Komisyon Eleksyon. Mon'n ganny sans rankontre medya e mon'n koz lo rol medya vizavi en eleksyon, lo tretman bann parti politik ek bann kandida. E mon swete ki medya prive e medya Leta, zot kapab adres sa size avek sel bi pour amelyor lademokrasi dan Sesel. Se tou ki enportan. Amelyor lademokrasi Sesel. E fer sir ki napa okenn kandida ki santi li ki annan okenn bann constraints, bann restriksyon lo li. Nou ti osi ganny pwennvi bann reprezantan parti politik dan sa sesyon ki zot in swiv. Mon krwar sa ki leksperyans ki Prezidan Faure in partaz avek nou, i pou ed nou kapab non selman fer sir ki nou eleksyon i deroul dan en demokrasi pli byen, me osi ki bann parti politik ki pou konbat dan sa eleksyon osi konpran pour dir, neanmwen de sa konpetisyon ki annan, me selman nou bezwen fer sir pour dir nou travay dan en fason ki fair, dan en fason lanmitye, ki at the end of the day, zour eleksyon, it's not our day. Me i zour ki bann elektora, bann dimoun ki pou vote, i pou fer desizyon pour lavenir zot pei. Enn keksoz ki mon war bann parti politik petet in sorti for lo la, se ki lenfliyans en misyon obzervater, par egzanp, en lorganizasyon i annan lo rezilta en eleksyon, or lo, petet si nou annan bann anomali dan eleksyon, ki zot kapab fer konman en misyon obzervater pour annan serten lenfliyans ouswa pour rektifye serten anomali ki annan dan en prosesis. So sa enn bann konsern ki bann dimoun ti annan. E, yeah, mon krwar in deroul ase byen. Bomaten nou ganny en bon pe lenformasyon lo ki bann langazman petet nou konman parti politik nou pou annan avek bann misyon obzervater ler zot vini. E menm petet bann Sesel osi. Sa rankont ozordi, Sanmdi, in enn ki'n enportan. in enn ki'n vo lapenn, akoz parfwa nou pa realize pour dir ki bann obzervater enternasyonal, zot annan en rol ase signifikan an sa ki konsern lafason ki en eleksyon i ganny zere, e rezilta final ler i ganny prodwi, zot osi zot annan lobzervasyon ki zot soumet konman bann lorganizasyon prensipal ki konsernen avek gouvernans en eleksyon. Alors, ozordi nou'n ganny sans pour apresye travay ki bann lorganizasyon enternasyonal ki vin obzerv eleksyon i fer dan en prosesis eleksyon, e nou'n osi ganny konsyantize lo ki kalite konportman bann parti politik i dwatet annan ver bann misyon ki vin Sesel, e ki kalite relasyon ki nou kapab etabli pour kapab fer sir ki nou osi nou donn en koudmen pour garanti pour dir ki sa prosesis elektoral ki pou ganny fer pli tar Septanm i ava enn ki zis e kredib. Lopital Miot in organiz en rankont kot in donn plis detay lo genicular artery embolization, en nouvo lentervansyon dan plas fer en gran loperasyon zenou. E sa rankont ti fer yer swar kot lotel Savoy Beau Vallon, e parmi bann ki ti prezan ti bann travayer dan domenn medikal. Bi en tel rankont ti osi pour rekonnet bezwen bann pasyan e osi en loportinite pour renouvle partenarya ki Minister Lasante Sesel i annan avek Lopital Miot. Douler dan zenou i en problenm lasante ki pe vin de pli zan pli komen isi Sesel. Dan bann ka kot sa problenm i vreman grav, i annan bann loperasyon ki repare oubyen ranplas bann zenou ki'n ganny bokou afekte e restrikte mouvman. Lopital Miot, ki annan en brans isi Sesel e ki osi tret bokou pasyan kot son lopital Chennai, pe anvizaze vin ek en solisyon pli fasil pour sa bann problenm zenou isi Sesel. En lentervansyon ki pe deza fer dan son lopital Chennai. Sa nouvo lentervansyon loperasyon zenou i apel genicular artery embolization, GAE. Dan en rankont ki ti organize yer swar e ki ti asiste par bann o zofisye dan domenn lasante e o zofisye gouvernman parmi lezot, Direkter pour Vascular Interventional Radiology, Miot, Dokter Karthikeyan Damodaran, ti eksplike ki mannyer sa prosedir sirizikal i marse. There's a group of people who have severe knee pain, and the doctor says you have to go for a knee replacement. But due to various reasons, be it cultural, religious, or just the fear of surgery, they refuse to go to knee surgery. And some people try various joint injections. There is no concrete evidence that these joint injections provide long-term sustained relief. They have variable effects. Knee replacement is the best option, but not everybody is willing for it. So there is a huge population of patients who are suffering from knee pain every day, day in and day out, across different age groups without a solution. And this is where genicular artery embolization fits the bill. Dokter Damodaran ti demontre en pe ki mannyer sa prosedir i marse, kot ou pa tous ditou sa zenou, me en pti koupe anler kot ou laans e fer antre en kateter ki antre dan en lavenn e al direk kot ou zwen zenou e konmans sa prosedir. We introduce this catheter and advance this catheter into the blood vessel from the top of the thigh, close to the knee joint, and we inject a special dye, a special fluid called contrast, to identify these abnormal blood vessels. This is the crucial part. So we need to find out which are the abnormal vessels, which ones are the normal blood vessels, and once we find them, we use tiny particles. These are made of medical grade plastic. So these are tiny sand-like, bead-like particles. We use them to shut down these abnormal blood vessels while we preserve the normal flow to the joint. Once this is done, the inflammation significantly comes down, the synovial thickening comes down, and the pain gets better. Managing Director Lopital Miot, Dokter Pravit Mohandas, i koz lo benefis sa lentervansyon sirizikal tre avanse ki pou en gran soulazman pour bann pasyan. This procedure, genicular artery embolization, addresses the disease process. The procedure results in blocking all these unnecessary new blood vessels so that the disease process will reverse. Your synovium will go back to being normal. No further joint destruction because of the synovium hurting the joint happens. There's no swelling, there's no pain. You can go back to complete pain-free mobility. You don't need anesthesia. You don't need admission in hospital. You can be diabetic. You can have a heart disease, heart failure, you could have had a stroke. It is completely safe. May be marching on an economy, but also has people who can't afford. It is one-fifth the cost of a total knee replacement. So imagine, you replace one person's knee, whereas here, for the same price, you could do five people's knees. And that's the beauty of genicular artery embolization. Vivian Saundy, en Seselwa ki'n al fer sa prosedir medikal kot lopital Miot, Chennai, i rakont son leksperyans. Sipoze ki'n mars, ki'n efektif vreman vit, lenflamasyon i pa'n anfle apre sa prosedir, epi mon'n kapab marse san okenn problenm. Apre mon mars en kou mon tousel, ti ok. Mon pa'n annan okenn konstrent pour mwan asize, pour mwan releve, pour mwan marse, pour mwan al dan lasaldeben, and so on. Sis dimoun in ganny arete yer swar, parmi i en miner aze 15 an e en zonm 55 an, li in admit lopital Sesel e son kondisyon i stab. Sa ti an rezilta en lensidan ki'n arive Pointe Larue, kot en group zofisye lapolis ti ganny menase e atake. Sa lensidan ti ariv apre ki en group zofisye lapolis ti'n mobilize pour fer larestasyon en zonm 36 an sorti Pointe Larue menm, ki lapolis ti ape rode an koneksyon avek plizyer ka vol ki zot ti pe fer lanket ladan. E dapre lapolis, bann manm fanmir ki ti pe kasyet sa zonm ti anpese ki zofisye lapolis i aret sa sispe. E la, plizyer manm fanmir ti groupe e menas bann zofisye lapolis avek gran kouto e plizyer lobze pour anpese ki sa sispe i ganny arete. Lapolis ti bezwen rod ranfor e sispe prensipal ti ganny arete dan plafon. E dapre lapolis, sa bann sispe i ekspekte pas ankour Lendi bomaten. Bann ex-servicemen in resaman relans zot lasosyasyon, e sa apre plizyer lannen ki sa lasosyasyon pa ti aktiv. Manda lasosyasyon ex-servicemen i pour en peryod 3 an e i annan apepre 15 manm lo komite egzekitif e an tou 250 veteran ki pe donn sipor sa lasosyasyon. Zot dir ki menm si zot pa ti al lager, zot in fer bokou sakrifis e sa lasosyasyon i en fason pour zot zwenn ansanm e osi kontribye anver sosyete. Seychelles Armed Forces Ex-Servicemen Association i sa non ki sa group veteran in donn nouvo lasosyasyon ex-servicemen ki'n servi dan Larme Sesel. Sa lasosyasyon in dir ki zot la pour asir byennet veteran, espesyalman sa ki'n deza dan problenm sosyal e osi sa ki'n fek arete e zot pa pe trouv lanplwa. Se ansyen Kolonel Joe Raguin ki prezidan sa lasosyasyon, me i pa ti prezan pour sa antretyen. E se Lyetnan Kolonel David Savy ki patron sa lasosyasyon ti prezan dan son plas. E sa fwa si, mon konnen in annan petet enn ouswa de lasosyasyon avan ki pa'n nobou debout lo zot lipye. Be la nou pe donn commitment ki sa enn pou debout lo son lipye e i pou ralye bokou ex-servicemen, pou annan en lavwa pour sa bann ex-servicemen, be osi pour nou vin ed nou pei, partaz nou konesans, e i pa en lafors, i pou en lasosyasyon ki pou kontribye pour byennet nou pei. Lyetnan Kolonel Edward Anakora i dir ki zot annan trwa lobzektif prensipal ki gouvern sa lasosyasyon ex-servicemen. Ki regretan, ki'n osi pous nou pour nou met sa lasosyasyon lo lipye, se en kantite nou bann dimoun ki'n kite dan lafors, zot in ganny kite zot tousel pour navigate, parey zot dir, zot prop semen. E malerezman, i annan en kantite in tonbe, zot lasante pa neseserman bon. E dan nou bann letan, nou'n travay en kantite pour nou met an aplikasyon sa rol ki Konstitisyon in donn nou pour nou fer, e sa pour defann nou sosyete. Me malerezman, menm sosyete ki nou'n defann, sa bann dimoun i war pour dir in les zot down. Anliny avek sa ki mon'n dir la, nou annan trwa goal prensipal pour nou lasosyasyon. Enn premye, zisteman, pour nou onor nou bann veteran. Nou krwar i neseser pour nou rekonnet bann kouraz, bann kontribisyon, bann dedikasyon ki nou bann dimoun, nou bann zonm e fanm dan liniform in kontribye pandan en kantite letan. Sa nouvo lasosyasyon ex-servicemen in osi dir ki zot pa la pour zis rod larzan, me pour asire ki sakrifis ki zot in fer ler ti pe servi zot pei i pa al anven e pa ganny neglize. Grand Case i fer en lot donasyon sa semenn e en sonm 20 000 roupi, sa fwa si pour Pet Haven Society. Sa i setyenm donasyon dan 10 donasyon ki Grand Case pe fer dan kad bann koz saritab pour selebre 10 an son legzistans. E sa donasyon ti fer kot Pet Haven Society Providence. Grand Case i fer en donasyon 20 000 roupi Pet Haven Society. Sa donasyon i form parti kanpanny 10 pour 10, sa i 10 koz saritab pour 10 an depi ki zot an egzistans. Animal welfare an zeneral in toultan, toultan enportan pour nou. Nou'n fer kantite donasyon dan lepase avek SSPCA. Sa i fer premye fwa ki nou pe siport Pet Haven, e sa i akoz nou vwar ki sa louvraz ki zot pe fer e lafason ki zot pe asiste in animal welfare pour fer sir ki the strays are off the streets, ki zot annan en landrwa safe, kot zot kapab ganny taken care of, kot zot kapab menm ganny adopte, sa i keksoz ki vreman enportan pour nou. Lakaz sa bann pti puppies ki nou bezwen renouvle, se concrete ater partou. Akoz nou pe ganny en problenm parvo isi kot shelter. Pi i annan enn de keksoz nou bezwen fer ek nou lofis akoz depi explosion la kot CCCL in damage nou building, nou lofis. Nou ganny en kantite, par egzanp, lera i vin dan lofis, dan klinik, i vin detri en kantite nou bann paperwork, nou medicine ki nou annan. I annan anviron 100 a 200 lisyen kot Pet Haven, piblik, touris, Departman Lagrikiltir, ki anmas sa bann lisyen ki ganny vwar lo semen e anmenn zot kot Pet Haven. I osi annan en kantite dimoun ki demann sa bann lisyen. Prezidan Wavel Ramkalawan in anvoy en mesaz alokazyon lazournen komemorasyon Brahma Kumaris e o non pep Seselwa, Prezidan in pas son swe pli senser e bonn volonte a nou bann frer e ser dan mouvman Brahma Kumaris. Mouvman Brahma Kumaris in depi lontan en far leklersisman spirityel, servis dezenterese e larmoni mondyal. E nou rapel nou bann valer entanporel ki i pe defann, sa se lanmour, konpasyon ek laverite, e ki sa zour i enspir nou pour anbras krwasans spirityel e viv dan en lavi ki kontribye pozitivman anver limanite. Sport nasyonal, Foresters i bouz dan staz semifinal Lakoup Federasyon apre ki fer en viktwar enpresyonan 5-2 lo lekip Bel Air. E dan sa match ki ti zwe yer, Stad Linite, in annan kat gol dan premye lanmwatye. Foresters i met lepa pli pre avek final pour al defann son tit Lakoup Federasyon Foutbol Sesel. Foresters zanble ki ti vin ek tou lentansyon pour zot gannyen ti profit lo en fot par zwer lekip Bel Air, Curtis Louise, e la, atraver sa en free kick par Malgas Herman Rakotovao, i trouv byen latet Kazim Adeyeri, e li fini byen sa en aksyon dan lasenn lekip Bel Air pour ouver skor dan 3yenm minit. Foresters i reste danzere lo bann set pieces, e la menm zwer ki ti asiste premye gol, Rakotovao, i fil en boul ater ki bat baraz Bel Air e konfiz keeper Berivo pour double lavans Foresters dan 15yenm minit. Foresters i asir son dominasyon dan sa premye lanmwatye, Sissoko war byen Kazim avek son pas e Adeyeri i skor son dezyenm gol dan 18yenm minit pour fer skor ariv 3-0 pour Foresters. E 3 minit avan premye lanmwatye i terminen, sa fwa si se Colin Bibi ki fer en zoli lesey lo gol e son shot byen for ki fini lo target, i bat keeper Berivo ankor enn fwa pour donn Foresters en katriyenm gol. Dan dezyenm lanmwatye, bann zwer lekip Bel Air, ou a dir, ti'n tande ki lantrener Rodney Choisy ti'n dir dan vestyer, e zot aranz en pe zot zwe avek bann pli bon kordinasyon dan latak. Lo sa enn aksyon atraver en free kick, Samuel Raveloson i tir en kannon, me bon parad keeper ranplasan, Dwayne Ali, i anpes Raveloson skor, me toudmenm i pa ti pou konte akoz en fot dan kare lo zwer Foresters. Bel Air i kontinyen persiste, e la dan 59yenm minit, zot zefor ti konte, ler ki zwer nimero 10 Bel Air, Norris Bibi, i trouv Bertrand Esparon, ki sekir en premye gol pour son tim dan sa enn kar final. Bel Air ki ti'n trouv son laganm, ti vwar zot ganny en dezyenm gol dan 63yenm minit, ler ki Dylan Jupiter i santre en gran boul, e Janel Janari i fer zoli koneksyon, i diriz boul dan file Foresters pour ferm lekar, e skor ti'n ariv 4 lo 2. Bel Air ki ti de gol deryer, ti vwar tou lespwar en comeback tonbe, ler ki ranplasan Foresters, Riano Denis, i skor senkyenm gol dan 87yenm minit pour asir laviktwar Foresters dan sa enn kar final. Nou sorti dan en kondisyon, en mwan pa ti pe zwe foutbol, ti annan en pti koupe. E la nou reprann nou premye match ozordi. E nou satisfe. An premye half nou ti pe zwe ase byen. Nou performans touzour kapab fer pli byen. Me selman nou met kat gol, nou ti konfortab. Dezyenm half nou antre en pti konplesan, bann zwer aret fer zefor, konmans marse lo laplenn, be Bel Air i montre plis lanvi ki nou, i kapab skor de gol. Apre nou sekir nou viktwar avek en senkyenm gol. Sanpyon knockout lannen pase. Nou ki ti ganny lakonpetisyon e nou pe look forward pour nou defann nou lakoup. Mon krwar marmay kekfwa in antre avek serten lafreyer e sa in met nou dan en pe difikilte lo konmansman. E sanmenm ki ou war rezilta in vin parey in arive. Nou koz avek marmay, letan half time, nou fer zot ganny konpran pour dir nou pa kapab kontinyen sa bann kalite gol dan sa nivo foutbol ki nou pe zwe. Nou bezwen pour reste konsantre e pour nou kapab fer pli byen dezyenm mitan. At least in bat nou en half e nou'n al sey ganny sa dezyenm mitan. Se sa lenportans ki nou'n al fer dezyenm mitan. Selman performans in lev en pe pli bon ki premye mitan. E touzour, wi, ozordi en fixtures en pti pe dezapwentan, 5-2 in fini, me selman larestan sezon i kontinyen. Zot in sorti dan konpetisyon Lakoup Federasyon e ki zot lot lepa forward prezan dan lig? Wi, nou premye lo latab, nou annan en game Merkredi, e sa i parey en preparasyon pour nou match Merkredi, ki nou pe al all out pour nou ganny sa 3 pwen Merkredi. Sa ti nou dernyen size pour tanto, me avan terminen, mon le fer en koreksyon konsernan sa reportaz lo rankont ki ansyen Prezidan Danny Faure ti fer ozordi avek bann reprezantan parti politik. Anfet, sa rankont in fer anba biro ansyen Prezidan Faure e non pa anba Fondasyon Danny Faure. Alor, nou demann en leskiz pour sa. Mersi pour swiv bilten. Bonswar.